пятую часть эпоса «Айдолай» на сцену приглашается Кучен Ай-Чарых Сайын. Сууларға, улуғ хайҷыларға. Алыптығ нымахтаң сірерді саңай байлыхтап парирбыс, я, мында. Тигі чарир. Я, тігі Евгений Александрович чоохтаан, чоох кӧмес пасхарах, ол тылаас полған. Я, пастағы тулағанның соонаң ол килген кізі, а чарир ба меге аралазарға, мин тим, чарир, чарир. Алай тимнен сыххан ол, я. Ам тігі чылда тузы килді пу ойынның, я. Кӧрзем, Евгений Александрович чатхан тудын алып, ах тасха ладырып, чых парыбыстыр. Чызы даа чоғыл. Ам кілем-кілем таппаам. Ам пу чылда позы пас килген, я. Кӱс-кӧзі тохча, чарир ба? Чарир, мин тим, хайда ол, анда, тим, киліспеен миннең анда. Ам пу туста тузы килгенде, кӧрзем, хатап ох чоғыл. Кӧк тасха пазы даа адыра чых парир. А мин пілчем дее, ол андар чых парир. Тігізін сахтап алғам аны. Тим, ол кӧрзем, чылбуда чатханын. Мин тим, хайда чых парир? А, ниме, ну, ниме, парғам че, килген, ам хайлап пирді, я. Чонны хандыра килдірген, ӧрінді. Тигі чарир, пу чылда пістің сыныпта ікі уғаа улуғ, мындағ аттығ кізілер, пістің хайҷылар, пуғдар хайҷыларның ӱлӱкӱннері полар, я, 110 чылы хайҷы Кӧрбе Педір оолдың, Петр Васильевич Курбижековтың, паза Семён Прокопьевич Кадышевтің идӧк полар кӱскӱзін 135 чылы. Мин сағынчам, пу чағында піс ирткен чылларда ааллар чарып чӧргебіс, пу чағында идӧк ал чӧрербіс. Пу ойынны кӧмес хызырарбыс, я, найла иртіре кӧп пол парча. Че ааллар чарып чӧрербіс. Кӱскӱзін парарбыс Чоохчылзар, аның соонаң парарбыс Кічіг Хырлас сайында наа аалзар, Устинкиназар, хайҷы Кӧрбе Педір оолдың тӧреен кӱнін удурлирға тигі чарир. Амды чарадыңар пизінҷі чардығын читір пирерге «Айдолайның». Иріннің чахсызы Алтын Теек улуғ аалға ин киліп, хадарған малның санын алып, халых албат чонға чарғы ӱлгӱ салыбысхан, кең чырғап, кең мектебіскен. Айдолайдың алып мӧке ікі харындас кӱннің сайын алып ла чыдадырлар. Иргі чылы иртіп, наа чылға сығыс парған. Арығ сіліг Алтын Арығ ойын ойып, пічін пас чададыр. Уғаа ус пол парған, ас-тамах таа идерге маңат полған. Алты хулас сунуға хой аттығ Алтын Теек хадарған малның санын алып, халых албат чонға чарғы ӱлгӱ сал чададыр. Хара халтыр хатан улаттың соонда чуртап, алты чылға читіс парыбысханнар. Пір кӱн иртен Айдолай алтын астығ тоолах истінде, ара чондаң асты чіп одырғанда, изік азылыбысхан, ізебі чох алып мӧке туңмазы кіре пасхан. Изен-минді ирт парыбысханда, тылын сайбаныбысхан, хада пірге одырып, ара чон асты чібіскеннер. Алып мӧке ырын ырлап, кӧгін кӧглеп одырадыр. Чалбай турған чирнің ӱстӱнде алып хан холын арығ аттар чӧрген. Ат тӧріміс алып хан палалары Айдолайдың алып мӧке чілі. Хан хулуннар аттар чіли ат тӧребес. Алып Ханның палалары Айдолайның алып мӧкей чіли алып пӱтпес пірдее идерзің. Іди ырлас-кӧглес одырғаннарында хайзы-хайзы чирнің хыры тигір тӧзі чирде Ханат табызы халып, хурғун тӧзі кӱлебіскен. Ырах халған ханат табызы чағын халып киледір, ырах кӱлен хурғун тӧзі чағын кӱлеп килген. Ағын суғ чілеп солып, улуғ чил чіли ыылап киледір. Айдолай тыңнанып одырыбысхан, анда тапсабысхан. Иркем кинҷем, истедерзің ме, хайдар хорғыстығ ниме ыылап киледір, хайдағ хорғыстығ ниме солып киледір, тидірзің. Алып мӧк ырын тохтазыбызып, истедерге салған. Ыылап-солап сип киліп, арғалығ ох сынның ӱстӱнде хона тӱскен чадыр. Ал тобыра улуғ чил тӱзіп иртіп одырғандағ. Хыйғы пазыбызарға чӧртіп улуғ алып, Айдолайның алып мӧкке тыңнанып одырыбысханнар. Аран чулат кинеттен арғалығ ох сынның ӱстӱнде наңырада кістебізіп чобаланыбысхан. Чарыхтан абахай пара чӧрініп, халғазып харабысхан. Арғызы пӧзік ах сыннаң индіре ин тӱс киледір азыр ханаттығ хара кӱрең ат. Кӱрееліг чахсы изерін ӧгін алыбысхан, чібек тінін тари пазып ин тӱс киледір. Хабырғаҷах ханға кӧй парыбысхан, ӧзінҷе нінге тарт парыбысхан. Алай, алай, Айдолай тіп, абахайның чахсызы чарыхтана тура тастап тура тӱскен. Азыр ханаттығ хара кӱрең ат аҷырғастығ пас тӱс киледір, тидір. Ікі ханаттығ хара кӱрең ат пузырғастығ ин тӱс киледір. Айдолай тура сегірген, тасхар сых парып, азыр пастығ чечпе тӧзінде алып мӧкке туңмазынаң сағып турыбысханнар. Алар іле хара кӱрең ат инел чобал киледір. Аран чула чарых кӧк аттың хырина читіп, оғыр-мӧғір тӱзібіскен. Изерін оңдайлабысхан Айдолай чібек тінін сарыбысхан. Сурығлап парадыр хара кӱрең аттың. Адың чирің ағыр чаппас чадыр ба? Алай арғазы пасхача чирінде. Инел чобал чадыр ба, ӧң ӱлең, ізіде чох анҷа чох. Адаң чирің ағырҷа пас чадыр ба, алай арғызы пасхача чирінде инел чобал чадыр ба, ӧң ӱлең, ізіде чох анҷа чох. Ханҷа чахтың чирін ағырҷа пазып, айбын парадыр тидір. Ноо ниме чаалапча полҷаң анда хорғыстығ ханҷа чахты? Хара кӱрең ат кізі ӱнінең ӱнненіп, кізі тілінең тіленіп аҷырғаныбысхан. Чир чабызы кӱн кірізінең, айның, кӱннің чарығы чох чирде чурттығ, хыр тасхылдың алтынаң, хыр талай суғның хазынаң, тоғыс хулас сыннығ хара хыр аттығ кӧлетке ханы килген тидірзің. Чирнің ӱстӱнең кӱнніг чирдең килген 12 хурчы улуғ чааны устап-пастап, тоғыс хулас сыннығ хара ой аттығ чаҷылған килген тидірзің. Ӧң ӱлең, ізіде чох ханҷа чах азар парар кӱнге тӱс парған. Табырах парзар, пазарзар, чапчаң чӧрбезер, маңнанмастар тидірзің. Айдолай анаң айланып килген, ізірік уғаа улуғ анда тапсабысхан. Адына тирге арыныстығ, адыр ханаттығ хара Паза кӱрең ат изерін ӧӧгін алып, чібек тінін тари пазып, осхан кӱні пароходтар тидір. Худын килген тапсап турадыр. Аба кізі Айдолай, син пар ба, аба пар ба, тіп тур. Турча полғанда Алтын Арығдаң алтын теек тимненіп, сӱмненіп сых килгеннер. Ӱстелге читкен алты хулас сыннығ ах ой атха ах тас хуяхтығ алтын теек алтаныбысхан. Алтын сӱрмес арға чайылып, арығ сіліг Алтын Арығ тынығ полған, ах ус хуяғын кизіп тонан салған. Алнынаң аспахтазып, арт соонаң аңын чоохтазып, чӧр сыхханнар, арғалығ ахсын ас парыбысханнар. Хара кӱрең ат хулун чіли хоп, соларнаң кірібіскен. Арғалығ ахсын ас парған туста чирнің ӱстӱ илгеліп, тигір пары чайхалып турадыр, ханат табызы халып, хурғын тӧлі кӧлеп читкенде. Арың чурлы адыр ханаттығ хара кӱрең ат айның алты чирні кӧре ылап солабысхан. Хардаң ах алты хулас сыннығ ах ой аттығ алтын теек андар ох ойлат парыбысхан. Хыстың кӱлӱгі Алтын Арығ хардаң ах хусха хубалып, кӱннің сығызын кӧре, чирнің пӧзігін талаза учух парыбысхан. Ырах чирде аттың яхсылары ыылас-соолас чіт чӧрібіскеннер. Арығ сіліг Алтын Арығ ах айастың алтына кӧдіріліп, адыр ханат пазының чалын частап, ікі хурғын тӧзінің хыбын толыбысхан. Улуғ чил тӱс парғанда, ыылап-соолап чіт парыбысхан. Айдолайның алып мӧӧгі ах ибге кір киліп, паза хатап ара чон асты чібіскеннер. Иргі чылны иртіре, ирінмин иштеп чадырлар, наа чылға кире чалыхпин одырадырлар ікі харындас. Пір кӱн иртен Айдолай астығ-тоолығ истінде одырып, кӧп нимені ізептеп, кӧп нимені пӧгініп одыр. Хайди-да сағыс хысха полып, ниме сағынып, ізептеп полбиныбысхан, анаң тура чӧрініп, тасхар сых парыбысхан. Улуғ ибнің алнында Айдолай оңнап-сынап турадыр. Улуғ аалның алны, арғызы пӧзік ахсын, ағып чатхан ах талайға сазыл парған чирі. Алты хурлығ ах айазы айның-кӱннің чарығына сусталып палаңнап турчадыр. Ах аяның ӱстӱнде алтын пӱрліг пайғазын турчатхан, аның пазында 12 алтын тӱктіг торғайах ойнатчатчаң. Оңнап-сынап турза, 12 торғайағы чоғыл, анаң кӧр турза, Айдолай, алтын пӱрліг пайғазын пазынаң пасти чызып изелчедір. Аны кӧріп, Айдолай аҷырғаныбысхан, аны кӧріп, Айдолай пузырғаныбысхан, айлан кіре пасхан ибіне, чардаң кистіне одырыбысхан. Ирнің кӱлӱгі Айдолай изіргенібіскен, пӧгімі чох Айдолай пузырғаныбысхан. Абахайның чахсы чарыхтаны анда тапсабысхан. Алған чахсым Айдолай, тидір, хайди пол пардың? Ахсыңа чирге ас читпеді бе, арғаңа кизерге кип полбады ба за? Хайдағ ниме аҷырғанып, хайдағ ниме пузырған чӧрзің, тидірзің. Айдолай уғаа тың чобаланыбысхан, алып мӧӧкі туңмазы кіре пасхан, иркін алтап, изен салып, изеннезіп, чӧрче парып турыбысхан. Чарыхтаны абахай анда айлан килген чоохтан турадыр. Парған чахсым Айдолай, тидір, пахпырлап тур поларзың, алып мӧӧкі туңмаңнаң пахпыр чазаңар тіп, ала торсых сығар килген. Айдолай пір дее чігі хынмаан. Сын істінең аҷырғаныбысхан Айдолай, сын істінең пузырғаныбысхан. Чайаан салған сибім читіре полды ба? Ах Чылтыс хан. Чайаан салған синім читті полар ба, Худай пирген тузым килді пезе, тіп чоланыбысхан. Сын поғазы чіли ылап-сыхтап чатханда, алтын халха азылыбысхан, алып хыс хан килні кіре пасхан. Иркін алтап, изен салып изеннескен, минді салып минділезібіскен, аҷырған турған Айдолай изендібеен, миндідібеен. Алып хыс хан чарыхтанымның хырина парып, кӧлҷе сур тур. Алтын теектің ағазы хайди пол парған тидір, чарыхтан анда айлан килген. Эх, Иркем, алып хыс хан, тидір, позының сурзаң Айдолайның. Оңнап-сынап турза, чарыхтаны абызының 40 чазы хан полып, 40 суғ пус полтыр. Анаң айланып Айдолайның хырина одырыбысхан, анда сурығлап парадыр. Эх, алтын теектің ағазы, хайдағ ниме аҷырғанып, хайдағ ниме позырған чӧрзің тидірзің. Айдолай анда айлан килген, нандырған. Иркіннең алып хыс хан, чарых кӧк ат кистем талай суғларында. Сайлы хомны кічіге алған, ол кӧчіргенде тик сайлалып аларға чӧр. Иркем кинҷем, алып хыс хан, тидір, чарых кӧк ат киспеен талай суғларында сайлы хомны кічіге халбаан тидір. Ол кис чӧрген кічіглері тик сайлал халарға чӧр тидірзің. Мин полбаан, ханның-пигнің чурты халбаан, мин тобырап чӧрген ханның-пигнің халын чурттары ідӧк найхалазып, мондалас чатпас пазың. Алты хурлығ ах хайаның ӱстӱнде алтын пӱрліг пай хазың полған тидір, аның пазында арығ тыным, арығ чулам, 12 алтын тӱктіг торғайах чох пол парған тидір. Чайаан салған синім читті, Худай пирген тузым килді пезе. Сірернің харааңар мині кӧрбес синге читті, минің хараам сірерні албас тузы килді полар паза, тіп, анаң андар инелеп чобаланыбысхан. Алып мӧк аны истіп, орлап-сыхтап сыға салыбысхан. Алып хыс хан одырғанының анда суулап парадыр. Алтын теектің ағазы, тохтаза, тидір, мин чоохтап сӧлеп пирим. Айдолай тыңнанып одырыбысхан. Хаҷан пурун ӧрде алтын тус полары, мағаа сӧс сӧлеп, тумаңа килістір салбазың. Алып мӧкенің пу чирге нанмабыс арғазы пӧзік. Ахсынға ойланып, аттың ахсын тохтадыбысхандай. Хаҷан пурун ӧрде алтын тас пол парып, мағаа сӧс сӧлеп, туңмаңа килістір салғазың, тидір. Алып мӧкенің пу чирге нанғабыс арғазы пӧзік, ахсынға сар ойлатып, аттың ахсын тохтада тартыбысханда, ханат табызы халызып, хурғун тӧзі кӱлебіскен, тидір. Хан тигірнің парының хус ханаттығ хара кӱрең ат ханаттығ ікі кӱлеткі сары аттаң сиит килгеннер, тидір. Сайғара ікі кӱлеткі сарығ алыптаң чиит тӱскеннер, тидір. Сайғараның мин тудызыбысхабын, арығ сіліг алтын Нарығ, чіҷезі Алып Мӧкіннің кӧлеткізі Арығ Алыптың тудызы тусхан. Алты-читі айланып, хабызып парадып кӧрзем, пір кӧлетке Сарығ Алыбы чоғыл. Анаң оңнап-сынап турзам, арғалығ ах сынны постап индіре ойлап киледір. Алты хурлығ ах хайаның ӱстӱнде алтын пӱрліг пайғазың турчатхан тидір. Улуғ пайғазыңның алнында 12 алтын тӱктіг торғайах ойнапчатхан тидірзің. Кӧлетке Сарығ Алып хызыл тиин полып, андар ойлап чӱгӱр парыбысхан. Арбығ-тарбығ тартыбысхан, чирнің, тигірнің харазын тӱзірібіскен. 12 алтын тӱктіг торғайах аар сабыл парып, пастарын пір чирге тудып, пыхпахтанызыбысханнар. Арығ тыннаң арығ чулаң синең піл салып, мин дее парыбысхам. Тірі сілігініп, чарым кӧксім, чара чарчырам. 12 пістіг кӱмӱс песпек полып, кӧдір киліп, анаң-мынаң аттылыбысхам. Уғаа тың мин дее парған тидір. Хызыл тиин полып, кӧлетке Сарығ Алып 12 торғайахты даа тудып аларға поған тидір андазын. Аттыл киле чӧрініп, пайғазыңның хара тӧзіне урунғабын. Хызыл тиин чирге сас ойда киле тӱскен. Кӧлетке Сарығ Алып позын позына кіріп, алты-читі айлан турадыр. Тыңнаанынаң, чочаанынаң 12 синің торғайаң 12 пасха там хан тигірнің алтына учух парыбысханнар. Пір дее ниме чібеен, пір дее айны тутпаанча оларның. Аны истіп, Байдолай ӧрінгеннең тура сегір килген, анда тапсабысхан. Хынҷаң кизім алыбысхан, хаҷан пурун торғайахтарым тари учуғлап парыбысхан полтыр. Алнында, соонда ноға сӧлебеен подым. Хынҷаң килнім алыбысхан тидір, хаҷан пурун торғайахтарым тари учуғлап парыбысхан полтыр. Алнында, соонда ноға мағаа сӧлебеен поладың тидірзе, чарыхтан анда чоохтаныбысхан. Алғанҷахсым Байдолай тидір, сірернің чуртта ӱртең, тӧлдең тӧлге чатхан улуғ кинді поған тидір. Ол киндіде пу маңның соонаң ӱс тӧлге читіре чирнің ӱстӱнде, чарых тигірнің алтында ниме поларын прай пас парған тидір. Улуғ киндіні киліп, арығ сіліг Алтын Арығның ибінде тапханнар тидір, андох хығырыбысханнар. Арығ тыны, арығ чулазы, чарых кӧк аттығ Айдолайның 12 пасха там хан тигірнің парына тарас парыбысхан. 12 чылның пазында Айдолай 12 алтын тӱктіг торғайағын чыып албаза, чарых кӧк ат сомы тас полар тидір, Айдолай ир сомы тас полар тидір. Азырирға харазы арғалығ ах сыны асчаңмын. Андартын ибге читкенче алтын торғайах алҷаңмын. Эн чуртта чуртап чатханда, Алып Хысханның алтын теекті азырирға харазы, парғазы пӧзік ах сынны азыра чӧрҷеңмін тидір. Андартын ибге читкенче алтын торғайны ағылҷаңмын тидірзің. Айдолай абамның торғайахтарын пӧзік атты піс чіп салды одырбыс тидір. Чалғыс абам Айдолайның пазын піс чіп салдыбыс тіп чобалдыр. Чалғыс абам Айдолайны суунынаң азырап, піс піс чіп салдыбыс, тіп чоғылдыр. Алай, алай, абам Айдолай, тіп сыхтап тур. Алып Хысхан аны кӧріп, аҷырғанзып парған, анда тапсырысхан. Алғым чахсым, Алып Мӧкем, тидір, хайди пол пардың? Пуру тастаан Алып Мӧкке анда тапсырысхан. Чил сағыстығ хысхан, тидір, хыйа чӧр миннең. Сірерні, чилбегеннерні, азыра, кӧп торғайахтарны ат салғам, тидір. Айдолай абамны тіргеп, піс чіп салды одырбыс, тидірзің. Анда инелеп чобаланыбысхан. Алып Мӧкені хысхан, пілектең хаап, читектеп, Айдолайның ибіне килген, чардығның кистіне одыртыбысхан. Ирнің кӱлӱгі Айдолай тимін тимненібіскен, сӱмін сӱмненібіскен. Алып Мӧкені кӧр салып, анда тапсырысхан. Ир кӱннең чын Алып Мӧкем, 12 пасха тамған тигірнің алтын тобырап ибірерге киліс парды мағаа. 12 торғайымны айландырарға. Иркем иҷем Алып Мӧкем, тидір, 12 пасха тамған тигірнің алтын тобырап ибірерге киліс парды мағаа, тидірзің. 12 чылның пазында 12 алтын тӱктіг торғайағым айландыр полбазам, чарых кӧк ат сомы тас полар, тидір. Айдолай абам ир сомы тас полар, тидір. Паза хатап тӧребин турадырбын, паза хатап пӱтпин поладырбын, тидірзің. Алның аспахтанып, арт соонаң аным чоохтазып, сығарға турғанда, абахайның чахсызы чарыхтаң анда тапсабысхан. Алғым чахсым Айдолай, тидір, турча даа парбин, сағыбызарға сағаа чарабас паза. 6 айлығ азағым аар пол пардым. Адаң чахсы чуртымда алыбы чох халадырбыс, іҷең сіліг чирінде кӱлӱгі чох поладырбыс, тидірзің. Айдолай ағаа нандырған. Алғым чабызым чарыхтаны, тидір. Мин чохта полчатхайзың, мин чохта кӧрчеткейзің, тидірзің. Парыңнаң сыххан палам, ир тӧрепчетсе, ир синіне читсе, кізі аларға тізе, ханның-пигнің палазын чоохтап пирзең, парып алчадыр, тидір. Мині сағыбысча поларзар, тоозылбасча той идіп чуртирзар. Арығ сіліг хыс пала тӧреп парза, кӱннің чахсы читсе, сурығ сураза, мині сағыбысча поларзың, тидір, тоозылбасча той идіп чуртирзың, тидірзің. Іс саларзың, тидір. Алтын кӱмӱс атха пиг ат пирерзің, хадарған малнаң мал чарып пирерзің, халых албат чоннаң чон читір пирерзің, тидір. Іҷем-пабамның изеттеп, тудып чуртап чатсыннар. Айдолай тохтабаан, чӧр сых парыбысхан. Аран чула чарых кӧк адын систіп, алданып чӧр сых парыбысхан. Алар чӧр сых парғанда, алай истіп, алтанып, палбада пастырып, махада чуртырыбысхан. Алар алып чӧр сых парчатханда, Алып Мӧк анда хыйғылабысхан, анда тапсап турадыр. Аба кізі Айдолай тохтатып, хол пулғап ойлап парадыр. Аттың ахсын тохтада тартыбысхан, Айдолай сағып алған. Алып Мӧкке читкелі, тура таста, тынын хабынып, анда чоохтаныбысхан. Пір чоохтир чооғым пар, Айдолай абам, пір сӧлеем сӧзім пар. Игірейдек пеер сӧлеп пирем, тидір. Айдолай уғаа парзах Алып Мӧкке, игірейіп, анда тыңнан турадыр. Алып Мӧк анда сӧлеп турадыр. Аба кізі Айдолай тидір, амды парыбыссаң, табырах айланмасха тӧӧйзің, тидір. Пу хаттар мағаа кӱн чарығын кӧзітпеске чӧр. Айланып, аба-чиді харлап, алып пар син арғылап, мині чахсы кӧрзіннер тіп, сӧлеп салдых, Айдолай абам, тидірзің. Саханың аттың ахсын айландыра тартыбысхан Айдолай улуғ ибге чит киліп, хатты тапсабысхан. Алғын чабызым чарыхтанып, тидір. Хынҷаң килнім алып хысхан, тидірзің. Мин парыбысхан соонда, иркем кинҷем Алып Мӧкем хадарған малның ээзі, халыхчының ханы-пигі полар, тидірзің. Улуғ чахсы чуртыбыста, иркіндіктіг кізіде, анаң улуғ кізі чох халып парар, тидірзің. Аны улуғлап турыңар, тидір. Алып Мӧк анда тапсап турадыр. Ниме кізі чарыхтана, алғын чахсы алып хысхан, тидір. Айдолай сӧлеен чоохты истер бе? Я, я. Ікі абахай истібіс, истібіс тіп халғаннар. Айдолай аттың ахсын айландыра тартыбысхан. Анаң андар чӧр парыбысхан. Арғызы пӧзік ахсын азып, ах чазаа сабыл парып, чар пуғанын чайхабысхан Айдолай чазы пудына хамҷы хаххан. Ыраххы чирде ыылап-соолап чіт чӧрібіскен. Алып Мӧкке хадарған малның санын алып, халых албат чонға чарғы ӱлгӱ салып, улуғ чуртты тудыбысхан. Суғҷының алыптығ нымахтар кибірін улуғлап, уғаа поғдархап, тыс амғы туста ӱзінҷі чылын ідӧк ол оңдайға пик тудынарға паза аны мыннаң андар узарадарға кӱстенербіс. Чыл сай улуғ пай идіп, аттап, харағ сіліг чонның алнына сығарып. Мы рады, что вечер героического эпоса прочно вошёл в традицию и расширил границы исполнительского мастерства, а также привлёк новых участников. Давайте все вместе ещё раз поблагодарим музыкантов, современных исполнителей эпоса, которые, не жалея сил и с любовью, хранят традиции и пропагандируют их со сцены. Тагир Асачах. Ых Хай. Одымай Сор. Кӱннің хомыс. Салғыр Каман Ах Хасха. Чатхан Хай. Ӱлбер Ӧгечин. Тапчыл хомыс. Мирген Иргин. Чазаң нымах. Хай. Заслуженный артист России и Республики Хакасия Евгений Улугбашев. Чатхан Хай. Художественный руководитель ансамбля, заслуженный деятель искусств Республики Хакасия, народный артист Хакасии Кучен Айча Алексаевна. Автор идеи этой программы, он же. Толғанны чылтатхабызар, чазытха хамҷы хағып, чар поғанын тартханыбызар, тартығ хысча халып, арғачының кибірін тудып,